Ena yaca ni Kalou na Tamada, kei na Luvena, kei na Yalo Tabu. Ni sa bula vinaka saka na itokani, ni dau vakarorogo tiko mai taleitaka na porokaramu mai vakacaucautaka na Kalou ena sere, ena veimama ni 7 ena imatai ni Siga Tabu, ka vaka kina na ikatolu ni Siga Tabu, rau sauma vei keda na veiwatini na Tamani family, Lote kei Nani. Da vakavinavinaka tiko kina ena mataka edaidai ni rawa ni da veirogoci domo tale ena dua tale na yabaki vou. Yabaki vou, ka dua tale ga na vula vou, na imatai ni Siga Tabu, kei na mataka vou eda yadra mai kina, ka da raica lesu na nona vinaka na Kalou ena loloma savu e sobuta tu na noda bula, eda silima ka curuma, ka ovici keda tu mai, mai na loma ni yabaki taucoko. 300 vakacaca na siga ni noda lako curuma mai, ka da rai lesu vaka e dua ga na siga na noda bula ni sa tautauvata na loloma ni Kalou ena veisiga ki vei keda kece sara. Da vakavinavinaka kina ni da sa curuma tale mai dua na yabaki vou ni qaravi itavi sa tu e matada. Levu sara mai biuti keda, levu era sa liu yani ena veikacivi ni Kalou. Ka da vakavinavinaka ni ra sa mai qarava oti na kena itavi. Keda sa vo, sa vakanuinui tu ni dua tale na yabaki vinaka ni qaravi itavi sa tu e matada. Au sa taura na gauna vinaka oqo meu sa veikidavaki kau vakabula tu yani ki na noda Viti lomani, na loma ni noda veisoqosoqo lotu vaKarisito, ena lotu vaKarisito raraba e duidui lewena, eda dui lewena na lotu vaKarisito. Kau sa cavuta na vakavinavinaka ni rawa ni da dau sema tiko mai ena program oqo, mai vakacaucautaka na Kalou ena sere ka noda kece sara. E tiko eso na ka eda duidui kina, na kena ivakavuvuli, na kena ivakarau, kena iwalewale. Ia, oqo e dua na ka eda vakayagataka kece. O ira na Idu era dau lagasere, o ira na Muslim era dau lagasere, keda na lotu vaKarisito eda dau lagasere, na veimatalotu kece e tiko e vuravura oqo e dau lagasere. Ia vakauasivi o keda na lotu vaKarisito, ni da sere tiko ka da sere vua na Kalou. Ia na program oqo me da dau mai vakacaucautaka na Kalou ena sere. Ka a buli na program oqo me baleta sara ga vakatabakidua na noda bula na daulagasere, na noda itavi vakadaulagasere, kei na noda qarava yani na kena cakacaka kece ga. Ka dodonu me da kila se cava na ka eda kacivi kina mai vua na Kalou. Sega ni da kacivi mai vua na lotu, eda kacivi mai vua na Kalou me da qarava na itavi bibi oqo, nona mai vakacaucautaki na Kalou. Eda kila ni dua ga na mata cakacaka tiko e vuravura oqo, matanitu, lotu, vanua, e tawamudu. Au lesuva tale, e dua ga na mata cakacaka e tiko e vuravura oqo, mai na matanitu, mai na vanua, mai na lotu. Dua ga e tawamudu na nona cakacaka, na lagasere. Eda oti eke, oti ena vuravura oqo na nomu bula, eda lako tiko ki na koro ni lagasere, keda rawata na bula tawamudu. Kevaka sa sega, io na lako ki na yasana ena vakayagataki tale ga kina na domomu, ia sa domo ga ni osi, ni lolosi kei na rarawa. Vutugu tawamudu ena lai voqa tu mai kina na domomu. Ia e dodonu me da vakarautaki keda na vuravura oqo, me da lai voqa tiko na domoda ena sere ni nona vakacaucautaki na noda Kalou. Au sa vakabula saka yani ki vei kemuni na qase levu, Lotu Wesele e Viti kei Rotuma, Radini kei na vuvale. Ni bula vinaka saka. Da vakavinavinaka ni sa dua tale na yabaki vou eda sa mai curuma. Da vakavinavinaka tiko ni tomani tiko na cakacaka, kena sokotaki tiko vakavinaka na drua ni Lotu Wesele me maroroi. Keeping the Methodist Drua Ship Shape. Ya na ka totoka talei na kena tovolei me maroroi tiko na drua ni lotu, sa vakavinavinaka kina. Na Vunivola Levu, Radini, kei na nomuni matavuvale, ni bula vinaka saka. Na ivukevuke ni Qase Levu, na ivukevuke ni Vunivola Levu, drau sa bula vinaka saka kei na nomudrau dui veimatavuvale. Au sa vakabula saka tale tiko ga ki vei kemuni saka na italatala qase e 59, noda loma ni wasewase e 59, Lotu Wesele e Viti kei Rotuma. Ni bula vinaka saka kei nomuni matavuvale, vakakina na italatala kece ni tabacakacaka. Kemuni na veiqaravi tu ena veitabacakacaka, ena veibaravi, ena veiloma ni vanua, ena veiyatu yanuyanu, Viti Levu, Vanua Levu, na yatu Yasawa, mai Kadavu, a vakakina na yatu Lau, na yatu Lomaiviti. Au sa vakabula yani vei kemuni ena mataka edaidai. Au vakabula saka tale tiko ga vei kemuni na ivakatawa, na qase, tuirara levu ni wasewase, tuirara levu ni tabacakacaka, tuirara levu ni tabacakacaka ivakatawa, tuirara ni veivalelotu. Sa vakabula yani vei kemuni kei kemuni kece sara na lewe ni sere, Lotu Wesele e Viti kei Rotuma, ni dau vakacaucautaka na Kalou. Au sa vakabula yani vei kemuni na kena iliuliu na daunisere, ni bula vinaka saka. Sa da marau ni da yacova tale e dua na yabaki vou ni veiqaravi. Eda qaravi itavi voli mai kina na lagasere ena mua ni yabaki oqo, eda sega ni bau cegu. Break up na veisoqosoqo, soqosoqo ni matasere na sega ni break up rawa. Baleta e tu na nona itavi ena gauna kece ga. Siga ni Sucu, Christmas Eve, na lagalaga sere veilotu tale eso, me yacova tiko mai edaidai, eda na lagasere tiko ga, sa ivakaraitaki ni da na sere tiko ka tawamudu. Dau vunau, ena rawa ni vunau na Siga Tabu oqo, oti e rua na vula, tolu qai vunau tale. Daunisere e sega. E lagasere tiko, lagasere tiko, sa caka ga na lotu ena lagasere. Da vakavinavinaka tiko kina ni soli vei keda e dua na itavi bibi. Na daulagasere, au vakabula tiko yani kina vei kemuni. Vinaka vakalevu sara na qaravi itavi ena loma ni yabaki sa oti. Kau sa vakanuinui vinaka ena itavi sa tu e matada, eda na yalodina tale yani kina meda na qarava. Au vakabula saka tale tiko ga ki vei kemuni na iliuliu ni veisoqosoqo lotu ena noda lotu vaKarisito ena noda vanua lomani o Viti. Ni bula vinaka saka kei na tepeli duidui ni veiqaravi eda veiqaravi kina kei na italatala. Au sa vakabula vei kemuni. Balavu tiko na noqu vakabula mataka nikua, sa qai tekivu na yabaki. Au cavuta tiko na vakavinavinaka kei na vakabula ki vei keda kece sara. Kemuni kece saka na itokani, na noqu itokani dauveiqaravi, na tuakaqu na italatala qase Tuniyau Kapaiwai. Vinaka vakalevu na qaravi itavi tiko, vinaka vakalevu na yalodina, vakanuinui vinaka tiko na ilesilesi vou ni sa vakatikori oti kina. Au sa vakanuinui vinaka Radini, vinaka vakalevu sara na veitomani tiko ena vuku ni cakacaka. Au sa vakabula tale tiko ga ki na valeniwalesi totoka ena mataka edaidai. Dou sa bula vinaka na itokani. Bula vinaka saka Lote kei Nani, drau bula vinaka na veiwatini. Au sa vakabula tale tiko ga ena loma ni koro vakaturaga, na vanua vakaturaga e Korolamalama, na gone turaga na Tui Taudromu, ka vakakina vei kemuni kece sara na lewe ni yavusa vakaturaga. Na qase, ni bula vinaka saka. Na tuirara, Radini, nomuni matavuvale, dou bula vinaka. Au sa vakabula tiko yani ena itikotiko vakaturaga na koro mai Mataso ena mataka edaidai. Ni bula vinaka, au vakabauta ni oni vakarorogo tiko mai ena mataka nikua. Vaka tale ga kina ena koro mai Namara, na ivakatawa, Radini, kei na vuvale, kemudou kece sara na turaga ni vanua, a vakakina lewe ni yavusa, au vakabula yani vei kemuni ena mataka edaidai. Noda matanitu lomani, au vakabula yani ena dua na yabaki vou. Kemuni saka na turaga na peresitedi, nomuni matavuvale, Prime Minister, nomuni matavuvale, ni bula vinaka saka. Vinaka vakalevu saka na dau taleitaka tiko mai na program qo. Kemuni kece saka na ministers, kemuni na CEO, na vakaitavi kece sara ena duidui tabana me maroroi kina noda matanitu, sa vakabula yani vei kemuni. Valenibula, i vale ni veivakadonutaki, vale malumalumu, i na itikotiko ni veisusu kece sara, sa vakabula yani vei kemuni na homes. Ni bula vinaka na dau veiqaravi kei kemuni kece sara na lewena. Au vakabula tiko yani ki vei kemuni kece sara ena dela ni yavu tabu vakaturaga ena noda vanua lomani o Viti, na yasana e 14, na matanitu e tolu. Ni bula vinaka saka ena dua tale na yabaki vou. Happy New Year. Ni bula vinaka saka ena mataka edaidai. Vakanuinui vinaka ni na tomani tale tu na itavi ena loma ni yabaki vou sa tu e matada. Eda na vakarau sokalou ena mataka nikua. Vakarau sokalou ni siga nikua, Siga Tabu ni vula vou. Eda na sokalou tiko oqo e dua na matanacaka, na matanacaka rogo levu duadua na domona, ka ra na levulevu tale ga, sa i koya ga na lagasere. Levu tale ga na nodratou gauna ena gauna ni sokalou, sa i koya na dau lagasere. Kei keda kece sara da vakarorogo tiko mai ena noda veikorokoro, veideleva tabu vakaturaga, ena veibaravi, ena kena veiloma ni vanua. Au sa nuitaka nikua oqo ena kacabote kina sere ni marau. Sere ni marau. Eda na marautaka kina na bula vou e solia vei keda na noda Kalou. Ia, ena mataka nikua au sa tomana na noqu itavi Ena noda lesoni Isikeli 28:13, 15. Isikeli 28:13, 15. E vaka tiko qo na ka e tukuna na Vola Tabu. Ko a tiko mai Iteni na were ni Kalou, ko sa ubi ga ena vatu talei, vatu talei kece ga, na saritiusi, na topasa, na taiamodi, na perili, na onikisa, kei na jasipa, na safaia, na emeralita, kei na rupi, kei na koula. Sa mataitaki oti na nomu tibereli kei na nomu bitu ni vakatagi, sa tu vei iko, ia ena siga ko a buli kina sa vakarautaki tu. Ia ko iko na jerupi ka lumuti na kena ivakaruru. Ia kau a vakatikori iko, ko a tiko ena ulunivanua tabu ni Kalou, ko a veilakoyaki tu ena loma ni vatu bukawaqa. Sa dodonu sara ko iko ena nomu ivalavala mai na siga ko a buli kina, ni sa bera ni kune vei iko na caka cala. Sa vinaka. Au sa na tekivu ena kena tekivu me buli na cakacaka oqo, nona vakacaucautaki na Kalou. Me vaka ga ni sa qai matai ni Siga Tabu, tekivu na yabaki, au via tekivu tale ga i kea na mataka nikua. Meu tekivuna ena vakasama oqo. Kevaka eda na vakataura vakamalua, da vakavulica, ena qai tauri kina na vakasama au tukuna tiko yani oqo, ena ni a buli. Rogoca, ni a bulia na Kalou na ivakatagi, ka e baleta na lagasere me baleta ga na qaravi Kalou, me baleti koya ga. Ni rogoca sara vakavinaka, ni rogoca me matata, ni a buli na ivakatagi me baleta na sokalou. Vosoti au, ni a buli na ivakatagi me baleta na qaravi Kalou. Ke baleta, talatala, sega ni baleta na dua tale ka, e dina. Se cava o na kaya, e a sega ni buli na ivakatagi me baleta e dua tale ka. Ni rogoca, au via tukuna mataka nikua, a buli na ivakatagi me baleta na sokalou. Au sa dau wasea tiko na vanua ni veivakalotutaki, baleta ni sa vakayagataki tiko na ivakatagi, na action chorus, ena gauna ni veivakalotutaki. Au sa qarava tiko oqo ena gauna ni veivakasoqoni vata, na kena vakadewataki na itukutuku vinaka ena sere kei na matanimeke. Au sa dau wasea tiko kina vakalevu, meu nanuma meu sa tekivu ena kina ena macawa oqo. Ena noda na rogoca ni a bulia sara ga na Kalou na ivakatagi. Sega ni dua na ivakatagi e bulia o Setani se o vuravura, e sega. E bulia na Kalou na ivakatagi. Bulia na Kalou ena inaki oqo, me vakacaucautaki ga kina ko koya. God made music for one strategic purpose, and that is for worshiping God. A bulia na Kalou na ivakatagi me baleta ga na nona qaravi o koya. E vaqo na ka e tukuna na tikina e 13. Sa mataitaki oti na nomu tibereli kei na nomu bitu ni vakatagi, sa tu vei iko, ia na siga ko a buli kina, sa vakarautaki oti tu. A buli na ivakatagi me baleta na sokalou, ni bera ni buli o koya qai soli vua me qarava na itavi oqo. Rogoca, me sa tu vei iko, ia ena siga ko a buli kina, sa vakarautaki tu. A vakarautaki oti tu. Tibereli, bitu ni vakatagi, qai buli o koya. Au via tukuna tiko oqo, ni sa tukuna na iVola Tabu, ko iko na jerupi ka lumuti na kena ivakaruru. Na jerupimi, o sa dau rogoca na vosa jerupimi, na serafimi, era sere ka ra vakacaucau tiko vua na Kalou. Koya oqo na ka e bibi ena itukutuku oqo. Au sa via tukuna ena mataka nikua, mo ni kila na ivavakoso. Ke o dau vosa baleta na ivakatagi, rogoca sara na ivakatagi ka a buli me baleta na sokalou. Ka bulia sara na Kalou, sega ena dua tani tale na inaki. Ia, au sa cavuta na vakavinavinaka niu sa mai wasea rawa meu tekivu rawa ena mataka nikua. Nuitaka ni da na sema tiko mai ena porokaramu ka tarava, me tou na wasea tiko yani kina na ka e baleta na ivakatagi. Ka e baleta na ivakatagi, ka vaka e raici ka moici cala tu noda rai na gauna oqo, sa nuitaka ni da na sema tiko mai kina ni a buli na ivakatagi me baleta na sokalou, ni bera ni buli o koya soli vua, sa buli oti tu na ivakatagi ka bulia na Kalou. Au cava kea na mataka nikua, au cavuta na vakavinavinaka nomuni vakarogo tiko mai. Au sa vakanuinui vinaka ni na kalougata na yabaki vou sa tu e matada ena noda qarava yani na itavi vakadaulagasere. Vinaka saka vakalevu, me noda vata na loloma ni noda Turaga.